Una noche cualquiera en el año 2001, Joaquín Sabina cayó desplomado en el suelo de su casa. Había sobrevivido a décadas de excesos, a censuras, a exilios y a amores imposibles. Pero esta vez, su cuerpo dijo, basta. Durante semanas, España entera se preguntaba si aquel poeta callejero, el que convirtió el desencanto en himno, saldría vivo de su propia sombra. El país se detuvo, las radios callaron, y de repente, las canciones que hablaban de amor y derrota sonaban como profecías. Como un hombre que parecía tenerlo todo, terminó enfrentándose a sí mismo en su hora más oscura. ¿Qué precio tuvo que pagar el trovador que hizo de la ironía una religión y del dolor una obra de arte? Antes de ese colapso, Sabina había conquistado los escenarios más grandes. Había sido la voz de una generación que salió del franquismo con ganas de vivirlo todo. Pero detrás del sombrero, del whisky y de la sonrisa sarcástica, se escondía una fragilidad tan humana que pocos pudieron ver. Sus amigos decían que cada noche era un combate entre la inspiración y el abismo, y que cada canción era un intento de salvarse. Hoy conocerás la verdad completa. Joaquín Ramón Martínez Sabina nació en Úbeda, Jaén, en el año 1949, bajo el cielo seco y antiguo de Andalucía. Su infancia transcurrió en un país gris, donde los niños aprendían a rezar antes que a soñar, y donde la música era un lujo sospechoso. España vivía aún bajo la sombra del franquismo, y en aquel ambiente de silencio obligatorio, Sabina descubrió pronto el poder de la palabra. Su padre era policía, un hombre recto y disciplinado. Su madre, una mujer devota, protectora y silenciosa. En esa contradicción entre autoridad y ternura, el pequeño Joaquín empezó a forjar su carácter rebelde. Desde niño escribía versos escondido en los márgenes de los cuadernos. Mientras otros jugaban al fútbol en las calles polvorientas, él prefería escuchar a los Beatles en una vieja radio clandestina que un amigo le prestaba. Aquella música, prohibida por muchos, le abrió una puerta a un mundo nuevo. Y en ese sonido extranjero, Sabina encontró su primera forma de libertad. Durante la adolescencia, comenzó a sentir que el país en el que vivía no encajaba con su forma de pensar. Se enamoró de la literatura de Lorca, de la poesía maldita de Baudelaire y de la voz de Bob Dylan, que llegaba en vinilos contrabandeados. En su cuarto, entre libros y cigarrillos, nacía un joven inconformista que pronto se enfrentaría al sistema. Su paso por la universidad en Granada fue decisivo. Estudiaba filología románica, pero lo que realmente aprendía era a desafiar la censura. En cafés oscuros, junto a otros estudiantes, componía canciones satíricas contra la dictadura. En una de esas reuniones, la policía lo descubrió, y Sabina tuvo que huir. Años más tarde contaría que aquella noche no solo escapó de la cárcel, sino también del miedo. En 1976, recién muerto Franco, Joaquín regresó del exilio en Londres. Allí había vivido con músicos, artistas y refugiados, aprendiendo el valor del sarcasmo como escudo. Londres le enseñó el humor negro, la ironía elegante, y una forma de escribir canciones que mezclaban el dolor con la sonrisa. Llevaba ya en la maleta decenas de letras, muchas de ellas nacidas en tabernas y pensadas para guitarras desafinadas. De vuelta en España, encontró un país que despertaba de un largo sueño. Era el tiempo de la transición, del destape, de los bares llenos de humo y esperanzas. En ese clima de libertad recién estrenada, Sabina encontró su espacio natural. Empezó cantando en pequeños locales de Madrid, acompañado por su guitarra y una voz rota que parecía saber demasiado de la vida. Su aspecto bohemio y su forma de hablar directa lo diferenciaban de todo lo que había en la escena musical del momento. No buscaba complacer, sino provocar. Poco a poco, su nombre comenzó a sonar en los círculos de la nueva canción. Era el poeta de los bares, el cronista de los perdedores, el hombre que convertía cada noche en un poema. En sus letras se mezclaban prostitutas, camareros, poetas y soñadores, todos hijos de una España que quería olvidar la censura y aprender a reírse de sí misma. En aquellos años de inicio, Sabina no buscaba fama, sino autenticidad. Lo movía una urgencia por contar lo que nadie contaba. Y quizás por eso, desde sus primeras actuaciones, el público sintió que no estaba ante un cantante, sino ante un espejo. Su rebeldía no era pose, era supervivencia.
Detrás de cada verso había un recuerdo, una herida, una noche que no quería morir en el olvido. Y así, entre bares de malasaña y pisos compartidos, empezó la leyenda de un hombre que iba a cambiar para siempre la canción española. El salto de Joaquín Sabina a la fama no fue un relámpago, sino un incendio lento que se extendió desde los bares hasta las emisoras de radio. A finales de los años 70, su voz áspera y su ironía empezaron a sonar distintas, más sinceras que las de los cantautores de la época. En una España que todavía aprendía a hablar libremente, Sabina ofrecía algo nuevo, canciones que no sermoneaban, sino que contaban historias reales con un toque de humor negro y ternura. Su primer disco, Inventario, lanzado en 1978, fue un experimento modesto. No vendió mucho, pero dejó claro que había aparecido una voz singular. Canciones como Mi vecina y Calle Melancolía mostraban su talento para transformar lo cotidiano en poesía urbana. Sin embargo, su salto definitivo llegó con Malas compañías en 1980, un álbum que contenía Pongamos que hablo de Madrid, una declaración de amor y desencanto hacia la capital. Esa canción se convirtió en himno generacional. Madrid, que vivía los primeros años de la movida, encontró en Sabina a su cronista más honesto. Mientras otros artistas se maquillaban para la televisión, él aparecía con su voz rota y un cigarrillo en la mano. No era un ídolo. Era un tipo de bar que sabía ponerle melodía a los desastres amorosos. En un país que celebraba la libertad recién conquistada, Sabina representaba la resaca de esa euforia. El lado más humano, más imperfecto. Durante los años 80, su figura se consolidó. Álbumes como Ruleta Rusa, Juez y Parte, o Hotel, Dulce Hotel, lo convirtieron en un símbolo del cantautor que había sobrevivido a la dictadura y ahora retrataba el caos de la democracia. Cada disco era una crónica sentimental de un país que cambiaba a toda velocidad. Su humor ácido, su lenguaje callejero y su capacidad para mezclar lo trágico con lo cómico lo diferenciaban de todos. Pero el éxito traía consigo un nuevo enemigo: la exposición constante. Los conciertos se multiplicaban, las noches se alargaban, y el whisky se convirtió en un compañero inseparable. Sabina comenzó a vivir como escribía, sin frenos. Sus romances se volvían tema de portada, y su fama de bohemio rebelde lo perseguía tanto como lo alimentaba. Aún así, en medio de esa tormenta, su creatividad seguía intacta. Cada canción era un retrato de un instante perdido, de un amor imposible o de una derrota digna. En 1992, con Física y Química, alcanzó el punto más alto de su carrera. Temas como Y nos dieron las 10 o Conductores suicidas sonaban en todas las radios y bares. España lo adoptó como su poeta oficial, el que decía con versos lo que la gente no se atrevía a confesar. Era el triunfo de un hombre que había empezado escribiendo en servilletas y que ahora llenaba estadios, pero esa gloria tenía un precio. Las giras interminables, los excesos, la presión por mantener el nivel, lo empujaban cada vez más al límite. Su mirada, antes irónica, empezó a mostrar señales de cansancio. Los que lo conocían bien decían que detrás de cada sonrisa había una tristeza antigua. La fama, esa vieja amante infiel, empezaba a mostrar su otra cara. Y así, mientras España bailaba con sus canciones y lo elevaba al rango de mito viviente, Joaquín Sabina empezaba a perderse en su propio reflejo. Pero lo que parecía gloria eterna, pronto se convertiría en su mayor pesadilla. A finales de los años 90, cuando parecía que Joaquín Sabina lo había conquistado todo, el universo le preparó una emboscada. El poeta de los bares, el trovador del desencanto, comenzó a enfrentarse a un enemigo que no podía ironizar ni derrotar con una canción. La vida de excesos, las noches infinitas, el tabaco, el alcohol y una rutina marcada por conciertos y desvelos fueron erosionando su cuerpo y su mente. En el año 2001, en plena preparación de una nueva gira, Sabina sufrió un ictus cerebral. El país se paralizó. Las noticias hablaban del estado crítico del cantante, y los medios, acostumbrados a sus provocaciones, de pronto se quedaron sin voz. El hombre que había hecho del humor una forma de resistencia estaba al borde de desaparecer. Durante días, su casa se convirtió en un santuario de silencios y rezos discretos.
Sus amigos más cercanos contaban que, cuando despertó, Sabina no recordaba gran parte de lo ocurrido. Pero lo que sí entendió fue que algo dentro de él había cambiado para siempre. Aquel accidente marcó el inicio de su crisis más profunda, no solo física, sino emocional. La fama se convirtió en una carga insoportable. Los conciertos se cancelaron, los compromisos se desvanecieron, y Sabina se encerró en su casa, rodeado de libros, cigarrillos y un silencio que no conocía. Pasó meses sin escribir una sola línea. Por primera vez, el hombre que todo lo convertía en verso no encontraba palabras. En entrevistas posteriores, confesó que pensó en rendirse. La depresión, los medicamentos y la sensación de inutilidad lo hundieron en una oscuridad silenciosa. España lo creía retirado. Algunos decían que nunca volvería. Otros, que su cerebro ya no le permitía componer. En realidad, Sabina estaba librando la batalla más feroz de su vida. Sus amigos intentaban ayudarlo, pero él se aislaba más. Era un tipo herido, recordaría Pancho Varona, su eterno compañero musical. No quería ver a nadie, no quería cantar, no quería vivir. La prensa, como siempre, mezclaba compasión y morbo. Los titulares hablaban de su caída del genio, de su final prematuro, y sin embargo, detrás de las cortinas, Joaquín intentaba reconstruirse, palabra por palabra, pensamiento por pensamiento. El escándalo, en realidad, no fue solo su derrumbe físico. Fue el reflejo brutal de lo que siempre había cantado. La fragilidad del hombre detrás del mito. Cuando volvió a aparecer en público, más delgado, con una voz más quebrada, no fue para presentarse como una víctima, sino como un sobreviviente. Pero aún así, los fantasmas seguían allí. Durante una actuación en el año 2014, Sabina se desplomó nuevamente en el escenario de Madrid. Los espectadores, horrorizados, pensaron lo peor, pero el artista, tosudo como siempre, regresó al escenario al cabo de unos minutos y dijo con humor: «No fue el whisky, fue un mal giro del guión». Aquella frase resumía su vida entera. La tragedia, el humor y la resistencia. Entre esos dos colapsos, el del 2001 y el del 2014, se desarrolló una etapa llena de contradicciones. Sabina seguía siendo idolatrado, pero su salud y su mente lo traicionaban. Había días en que no podía levantarse, y otros en que escribía compulsivamente durante horas. Muchos lo creían acabado, pero él seguía, alimentado por una mezcla de orgullo, necesidad y rabia. Las polémicas no faltaron, sus declaraciones políticas, sus opiniones sin filtros, y su ironía hacia ciertos colegas del espectáculo, le ganaron enemigos. Lo acusaron de cínico, de misógino, de decadente, pero Sabina nunca se disculpó por ser quien era. Respondía con una carcajada o con una canción. Para él, la autenticidad era la última forma de libertad. Aún así, su crisis no fue solo pública, fue íntima. Sus relaciones sentimentales se quebraron, su círculo se redujo. Pasaba los días escribiendo versos que nunca publicaba. En una entrevista admitió: «He tenido más vidas que gatos, pero cada una deja cicatrices». En aquel tiempo, comenzó a emerger una pregunta que resonaba en todo el país. ¿Podría alguien sobrevivir a semejante golpe? Cuando por fin regresó al estudio para grabar Alivio de luto, en 2005, muchos lo consideraron un milagro. Su voz era más grave, su mirada más cansada, pero sus letras estaban más vivas que nunca. En ese disco, Sabina cantaba sobre la muerte, la pérdida y la memoria, pero también sobre la dignidad de seguir en pie. No era el mismo hombre que había cantado 19 días y 500 noches. Era un náufrago que había aprendido a vivir con sus heridas. Esa etapa oscura no solo redefinió su música, sino también su relación con el público. Ya no era el ídolo de los bares, sino el testigo del paso del tiempo. Su caída, lejos de destruirlo, lo convirtió en un símbolo de resistencia. La crisis que casi lo mata fue, paradójicamente, la que lo volvió eterno. Después del ictus, la depresión y los titulares que anunciaban su final, Joaquín Sabina comprendió que no podía seguir siendo el mismo. Su cuerpo le había recordado que no era inmortal,
y su mente le exigía una pausa que nunca antes se permitió. Durante meses, se alejó de los escenarios, del ruido y de los excesos. En su casa de Madrid, entre libros, gatos y guitarras mudas, comenzó el proceso más doloroso de su vida. Reinventarse, sin traicionarse. Dejó de fumar, redujo el alcohol y se obligó a mirar hacia adentro. No buscaba inspiración, sino sentido. En ese retiro forzoso, descubrió que el silencio también podía ser música. Empezó a escribir sin intención de publicar, solo para entenderse. Muchos de esos textos luego se convirtieron en letras de canciones que marcaron su regreso. Cuando regresó con alivio de luto, no lo hizo para complacer a nadie. Aquel disco era una confesión sin maquillaje. Había aprendido que las cicatrices también podían rimar. Su voz, más áspera, se convirtió en un testimonio del precio que había pagado por vivir intensamente. La crítica habló de un Sabina más humano, más poeta que nunca, y el público, lejos de abandonarlo, lo abrazó con más fuerza. A partir de entonces, Sabina adoptó un nuevo ritmo. Siguió componiendo, pero con menos urgencia. En lugar de las giras interminables, eligió conciertos íntimos, donde podía mirar a los ojos a su gente. Su relación con el público se volvió más directa, más emocional. Ya no necesitaba demostrar nada. Bastaba con aparecer, contar una historia y sonreír con esa ironía que solo él dominaba. En lo personal, encontró estabilidad junto a Jimena Coronado, una fotógrafa peruana que se convirtió en su compañera inseparable. Ella fue su refugio en los años más frágiles, la que lo empujó a escribir cuando el miedo al fracaso lo paralizaba. Gracias a ella, el hombre que había cantado a los amores imposibles, aprendió, por fin, lo que era la calma. Sin embargo, su relación con la fama nunca volvió a ser igual. En una entrevista dijo: "Fui famoso cuando tenía que serlo. Ahora prefiero ser libre". Esa frase resumía su metamorfosis. En su etapa de madurez, Sabina dejó de ser solo un cantautor para convertirse en una figura de culto. Publicó libros, colaboró con poetas, pintores y escritores. Y cada aparición suya en televisión era un acontecimiento. Pero lo más valioso fue su capacidad de reírse de sí mismo. Sabía que el mito lo superaba, y no le importaba. "He sobrevivido a mis canciones", solía decir con una sonrisa cansada. Aunque el cuerpo le pasara factura, la mente seguía afilada. Seguía escribiendo con esa mezcla de melancolía y sarcasmo que lo definía. Su caída lo había hecho más sabio. Ya no era el joven rebelde que desafiaba al régimen, sino el veterano que entendía que la verdadera revolución era seguir siendo uno mismo. La reinvención de Sabina no fue un renacimiento teatral, sino una reconciliación con la vida. Había pasado por el infierno, pero volvió sin odio. Sus canciones, desde entonces, hablaron menos del exceso y más de la memoria. El trovador del desencanto había encontrado su paz, aunque nunca dejó de mirar el mundo con esa mezcla de ternura y cinismo que lo hacía único. Hoy, hablar de Joaquín Sabina es hablar de una época entera de España. No solo de un músico, sino de una manera de sentir, de reír y de sobrevivir. Su obra trascendió la canción y se convirtió en literatura popular. En sus letras, las calles de Madrid son tan protagonistas como los corazones rotos, y los personajes que las habitan se reconocen en cada verso. Sabina no cantó para el éxito, sino para los que no encajaban, para los que amaban sin red y perdían sin drama. Su legado empieza con la honestidad brutal de sus palabras. En una industria dominada por modas y artificios, Sabina se mantuvo fiel a la verdad, incluso cuando dolía. Por eso su influencia se extiende mucho más allá del público español. En América Latina, su nombre se pronuncia con devoción. Desde Buenos Aires hasta Ciudad de México, sus conciertos fueron rituales donde miles de personas cantaban sus versos como si fueran propias confesiones. Su estilo narrativo cambió la manera de escribir canciones en lengua española. Rompió con el romanticismo tradicional y lo reemplazó por una ironía tierna, una mirada urbana y una poesía cargada de vida real. Le mostró a toda una generación que el amor podía ser imperfecto, que la derrota también podía tener ritmo, y que el humor era un refugio contra la tristeza. Artistas como Fito Páez, Andrés Calamaro o Bunbury lo reconocen como una referencia inevitable.
Pero más allá de su música, el verdadero legado de Sabina está en su actitud frente al mundo. Fue un poeta que nunca se rindió a la corrección política ni al cinismo absoluto. Supo criticar sin amargura, amar sin solemnidad y reírse del dolor sin negarlo. En cada entrevista, en cada aparición, dejaba una lección envuelta en sarcasmo. Esa capacidad de decir verdades incómodas con una sonrisa lo convirtió en un símbolo cultural, en un espejo donde España se mira sin filtros. Sus canciones son ya parte del ADN de varias generaciones. Y sin embargo, 19 días y 500 noches. ¿Quién me ha robado el mes de abril? Contigo. Oh, nos sobran los motivos, no solo pertenecen a un repertorio, sino a una memoria colectiva. Forman parte de los amores, rupturas y madrugadas de millones de personas. Cada verso suyo se volvió una cita. Cada estribillo una forma de resistencia frente al olvido. Los críticos más exigentes lo llaman el último gran cronista de la bohemia española. Otros lo comparan con Brassens o Dylan por su maestría lírica. Pero lo cierto es que Sabina pertenece a una categoría distinta, la de los que no se copian, sino que se reinventan con cada derrota. Con el paso de los años, su figura se volvió mítica. Los jóvenes lo escuchan como quien descifra una voz del pasado, pero también como quien encuentra en ella una verdad atemporal. Su sombrero, su voz rasgada, su ironía elegante, son ya iconos de una identidad cultural. En un tiempo dominado por la superficialidad y la inmediatez, Sabina sigue representando lo contrario. La profundidad, la palabra exacta, la emoción verdadera. Incluso quienes no comparten su ideología ni su estilo reconocen su valor artístico. Su manera de mezclar poesía y vida cotidiana dejó una huella imborrable en la canción española. No fue solo un músico. Fue un contador de historias que usó la música como excusa para hablar de lo que realmente importa. El paso del tiempo, la soledad, la dignidad del fracaso. Hoy, a pesar de las dolencias y el retiro parcial de los escenarios, sigue escribiendo. Cada aparición suya se celebra como la de un viejo amigo que vuelve para brindar por la vida, por los amores perdidos y por las canciones que aún no ha cantado. Su público lo venera no por ser perfecto, sino por ser humano, por haber caído 1000 veces y seguir sonriendo. Porque Joaquín Sabina no fue solo un artista, fue una manera de entender la existencia. Su legado no se mide en discos vendidos, sino en vidas tocadas, y por eso, aunque un día deje de cantar, su voz seguirá resonando en cada bar, donde alguien recite sus versos con un vaso de vino y un corazón cansado. Joaquín Sabina no fue una estrella fugaz, fue un incendio que se negó a apagarse. Desde las calles polvorientas de Úbeda hasta los grandes escenarios del mundo, caminó siempre con la misma mezcla de ironía y ternura, con el alma llena de heridas que transformó en canciones. Su vida fue un poema imperfecto, lleno de excesos, de risas y de cicatrices. Pero también fue una lección de resistencia, un recordatorio de que el arte más verdadero nace del dolor y de la lucidez. Hoy, mientras España sigue cambiando, sus versos siguen ahí, intactos, desafiando al olvido. Cada generación lo redescubre y entiende que, detrás de su voz ronca y su sarcasmo, había un hombre que solo quería contar la verdad sin disfraces. En un mundo que premia lo fugaz, Sabina nos enseñó el valor de permanecer. Su nombre ya pertenece a la memoria de un país que aprendió a mirarse a través de sus canciones. Porque cuando suenen las últimas copas en un bar, cuando alguien cite un verso suyo para curar un desengaño, Sabina seguirá vivo. No fue una estrella fugaz. Fue un mito eterno en la memoria de España. Y si quieres descubrir otra historia igual de sorprendente, mira ahora, ¿qué secreto ocultaba Camarón de la Isla detrás de su voz más pura? En el primer comentario.